Yang arti nagkaywam tatay. Manong kain? Ay, ti bakit tay? Tay? Ah. Tatar, ba layam ko maratay nga na jay balayaw? Nako. Nagdagsain. Okay. Mayat ko ano sakay ka tinilikod, kalawlawa may. Ha? Natagsan na ta? Natagsan. So, sakay ka na. Kade. Nakita ka kartot nga balay ke lama ka makita nga marigdigatan ka. So ngan sardeng ko. So dayto ini manong paing nga naldaw-aldaw nga mapanag kayo iti pagsungrod ngem tatay nakitak ket insardeng ko tilugan ko ta naginana dati waiting shed dito kakabsat inti ko pag inanaan dito crossing. So sinuludsud ko no nya nangalana dito kayo ket jay gayam ko kabakiran dito igit ti karyan. Nadagsen dito kayo ngam salsaludsudak no kayat naitig sakay tay sakay ko kuman naiyawid iti balayda imbaga namot nga baka matinag amuyo kakabsat gawin ket saan gami ngagsaksakay ti kastoy nga pagsakayan ni munong paing tay di pala nga nga tawtawon ket kastalat nga magmag na awan makita nga sakay na nga mapaniti kumukuman pagtandanan pagraupan ket umanay latan dagiti mangisakay ken kuana ni manong paing kakabsat. So yaman tayo iti apo takan kanayo nga napigsa gapo ti kan kanayo nga exercise iti bagbagi na nga trabaho. So kakasta kakabsat iti tao gamin no kan kanayon nga ma-exercise healthy nga kan kanayon iti bagi. So kanayon nga glingit so napigsa iti kan kanayo nga bagi na agsidsidapay dayto iti panay nga gulay. Ay, mano tawo mo tan? 77. Oh, talaga nga. Yung data nga kinalakay mo, kasla kasi palang tipig sa midi. Mayat pa lang. O napigsak pa lang, ma'am. Ibang pinag-drain up. Yung tika na yung natidsidam ka day. Very good, garad. Sige. Napintas lang unay garad. Manong paingtap no kastagat tamang ganda mo. Tigiti kakadwa tayo nga audience nga dingdingag digiti listeners tayo. Iti ka bang ibang lugar. Tapno kastagat amuda mo tigiti makmakan. Tada makmakan gayam nga gulay. Kabareho na kita. Wine. Basta tabandanan tada kita listeners tayo tapno kayat damot tigdingag iti kakaslaking ka nga tawon nga pay nakapigpigsa ka. Anya ti sikreto yo. Iti sikreto mo gayam ket gulgulay. So kakabsat kinigayam dagita iti pakasursuruan tayo gamin when pakaadalan tayo nga dagiti kakasta nga tawon nga apay nga nakapigpigsada. 77 years nan ngem nakapigpigsa pay lang agbagkat kadagiti nadadagsen nga banbanag. Kumanda iti kayo mapagsungrod da manin itat tangal daw. So, kakabsat kin gaya, magyamanak maninting kaya buya ngayon nag-share kada kayo, ti apo tikan kaya nga mang bendisyon ken tumulong kada kayo amin iti daytoy nga daway. God bless us all kada kayo amin.